batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jami Arkanor báiyain, bóinain, imandar, mumin, muttaki, mujahed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Mor báiyain, añár kalimatótti awazottí honókkan bec hom failé, onora Jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahed maf gorí diba bóliyaré acá gorómor. Bar óilde cúkkurbar, tarík óilde 17 tarík, 1 mac, 2025. Ruáingga best timor torfótti hotágin de asé, foóñsai diyum bóliyaré acá gorír. Hás gorí hotágin, aijjar hotágun, zibá uggúa ARU umbrella zibá hoóra, Mistor Rezauddin sáb, Mistor Rezauddin sábor hañsé de asé añí hotágin hoitám sair. Onora ze zeddúr faro héddur social mediar maiddome Mistor Rezauddin sábor hañsé añár hotágin foóñsaiba bóliyaré añí acá gorír. Kiyólla ibá akéri thaim sunere mouka, akéri thaim sunere mouka, last final mouka. Te ibár mazé añára tí muúmikká zaiyaré duniyaittú cóhid ói zon goi baade oinno honó ham nái de hétolla, arekkán ham dahá no zar de hétolla, sarímikká dhebal fori giyé goi. Hétolla hotágin hoói diya forer. Toi onora social media mazé zedúkun báiyain asó, báiyainúne kucíc goríyaré Mistor Rezauddin sáb foijjonto foóñsaiba bóliyaré acá gorómor. Añí ekkán bicí zoruri hísabe woktítor uore añí hotán hoitó saidde, ki buli hoilé, ARU hoóde íba ki jinís, kiyólla goijjé dé, aijja de asé 2011 lótiyaré aijja foijjonto ei jinís ibá kiyólla banai diyé dé, kiyólla gorí diyé dé, hone gorí diyé dé, ibá gorá kiyólla foijjé dé. Ei cissánor maáni añí buzídde, Mistor Rezauddin sábe nó buzé, Mistor Wokaluddin sábe nó buzé. Ar híbar ARU mazé híbattí zin zaré zaré loito mone hoiyé, héndilla héndilla hodún moóic loiyé dé, hítara yó ARU maáni, ARU maáni ki? ARU zoriya ki óibo dé, ARU ye ki goríbo dé? ARU hoóde íba ki jinís? Manúic híine yó nó buzé, añí híyan buzír. Tóile ehón ziín ARU buli hoiyaré manúic asó, de asé ki nam hoó, Mistor Rezauddin sáb só. Tóile onora aijja foijjonto yó ARU ibá añáráre kiyólla bañdí diyé dé? Ibále añára goijjúm dé ki? Ibá ki jinís? Hé hotágan onora buzí nó faro buliyaré mui híyan acá gorómor. Tóile mor báiyain, onoráttu ekkána sáf gorí buzí aibólla buliyaré, onora sáf gorí cis ibá buzí faijjó dé óile, ARU maáni ki jinís ibá sáf gorí buzí faijjó dé óile, onoráttu muúmikká rasta kúlibou, onora muúmikká age boçíte asán óibo, onoráttu ar honókkán kilokal no tákibo, onoráttu honókká de asé nizor koum loi, nizor de asé ki nam hoó, decóitta loi, nizor faijja loiyaré honókkára rekawot no tákibo. Tóile onora sáf gorí, sáf rastátti soliyaré onora age boçí faribá. Tóile aiyó, ARU ibá ki koume banaiyé dé? 2011 mazé ar náki de asé ki nam hoó, OIC ye banaiyé dé? Ar náki ARU mazé de asé hozon asé de hítara banaiyé dé? ARU mazé hoggúa membar asó de, Mistar Rezauddin sáb só, ki onorá húde ibá boinno de? Ar náki decóitta yé elekcon goríyaré, héilla matáola sai, medábi saiyaré, elómdar saiyaré, koumi dórotola saiyaré, din buzé de saiyaré, insániyotola saiyaré, nizor zobin ki jinis buzí fare de, héndilla saiyaré ki ARU re rifon goijjó de? Ar náki de asé ki nam hoó, añáttu zeén mone hoó héndilla loiyaré, manúic ídun dola goríyaré, ARU umbrella buli hoiyaré, de asé héndilla boinno de. Ek nomborot. Tóile elaiyó maincé hoódde, hoódde ibá YCA banai diyé de. Ibá YCA banai diyé de. YCA kene banai dilo? YCA de añárar koumor hál haliyot kissú andár nobuzé, gom hóraf, keñsa fana de nosiné. Toi YCA kene banai dilo? Hoódde YCA banai diyé de etolla. Hoódde YCA hoódde ibá uggúa 50-57 doular. Hoódde ibá uggúa komitir nam hoódde YCA. E komiti ibáye, e jomhur ibáye, eén ekkán hálot foror gáide dikké de. Ruáingga muslimor uore endilla ekkán hálot musibot anédde foror gáide dikké de. Híanolla buliyaré hodún Ruáingga koumor manúicoré dhahai loiyaré e komiti ibá, ARU komiti ibá banai diyé de. Kiyólla? Koumor uore musibot foror gáide hétolla, koumor uore azafor dhol foror gáide hétolla, koumor uore jenosaidor dhol foror gáide hétolla. Kiyólla híyar agó foijjé, 57 doula ói zainné, ehóno dhabol gorí foriyaré añáráre ekkuare decótti kuñsai niyalai diyaré mari félaibolla, héndilla dhol foror gáide dikké de hétolla, ARU komiti ibá banai diyé de, YCA. Toi banai diyé de ítarar ham ki? Hoódde koumoré sombalon, koumoré zalemor zulumottú difa goron, ze honó torika loiyaré koumoré basailon. Zubane fare, elome fare, demake fare, holome fare, hátiyare fare. Zeto dhoilla torika asé insánoré basai loibar, héto dhoilla torika loi koumoré basai loibolla buliyaré zalemor terroristor jenosaidottu basai loibolla buliyaré ibá hoódde YCA banai diyé de haré? Ruáingga koumoré, ibá fura Ruáingga koumor hók, ibá fura Ruáingga koumor amanot, ibá fura Ruáingga koumor ki ze? Kamiyabi. Óine Rezauddin sáb, Mastor Rezauddin sáb, aijja tuáñr loiyaré muháteb. Tuáñr dhengor bangor ziín tuáñr komiti asé hozona, manúic híinoré loi boiyaré onorá añár hotá kolimatín fúniba buliyaré acá gorír. Kiyólla ibá last time, final time. Last time, final time. Ibá zodi honó hál añárar notija niyoli notijat foóñsi no fari de óile, honó hál ói no fare de óile, kiyamot foijjonto añár hotágin de asé sóijjol rakíba. Kiyamot foijjonto añárar tokdir no bodolibó ar kiyamot foijjonto añára e laánotor mustak boni duniyaittú asé hótom ói zaiyum de. Tóile ARU ibá hóde banai diyé de, bañdí diyé hone? 57 doulaye. 57 doular bol loi e komiti ibáye ki goríbo de ze? Nizor fura koumoré sombalibó de, ze torika loiyaré sombala foré. Hátiyar loi sombala forok, etem loi sombala forok, mizail loi sombala forok, durón loi sombala forok, fouji loiyaré sombala forok, zeto lain insánoré basaibar de asé ki nam hoó, torika asé. E torika loiyaré nizor koumoré basai loibolla, nizor koumor ibá ARU umbrella ibá banai diyé dé Mistor Rezauddin sáb. Aijja hé zagar mazé tuñí koumor fisá foijjó, koum tuáñr fisá fori giyé goi. Kiyólla? Tuñí tuáñr ham eri di félai dé hétolla. Tuñí osol ham eri di félai dé hétolla. Endilla tuáñr báiye ARU umbrella ibá tuáñr báiyor gorí félai. Ibá family umbrella gorí félaiye. Honó faida óiye né? Kessú no. Tuáñr bái ibá koborot giyé goi. ARU umbrella ibá nizor górot giyé goi. Toh añáttu ze mone hoó héen goijjúm, añí koumor bonnai gorí gorí táikkúm, koume añár bonnai gorí gorí táibo. Ham óiye né ze? Kessú no. Te ehón ó zodi oniyó abi zabi musara hotá hodún hoó hoi, koumoré zeto hoto dure gorí felor, koum zeto hoto dure fori zargói, na koum ekkán jomhurot aiyére, na koum ekkán ijtimai hamor mazé age barer, na tuñí ijtimai hamor dase sáñt dór, na ijtimai hamor mazé tuñí kodom dhaillo. ARU r DG mane, ARU r mani Bormale zere boitók goríyere aññí loi tui loi honó hoda maramari nogoijjúm, aññí loi tui loi hátiyar nodóijjúm. Héen hoi honó hagos fonna gorón no honó. Yián toh dhoóñr golot. Tui añár koumoré maródde óile aññí toré mari fúrai felaiyum. Yián óilde insaniya. Eén no óiya, tui loi aññí loi bicí gom tákiyum, honó ottór mazé tor loi aññí mukabela nogoijjúm. Dór toré hagos fonna dilam. Zodi héen ódde óile kiyólla, koum uggúa baki táibo né? Ar koume tuáñre insán hoiyaré buzíbo né? Ar ARU mazé fura 50 hát doulaiyé zodi tuáñre modot zodi nogoittó, musaada zodi dam zodi nogoittó biliyaré, tuñí híya hoi faittá de. Hamot lami baade 50 hát doulaiyé tuáñre zodi modot nogoittó, kiyólla tuáñre ekkán dec banai diyé de. ARU mani ki de? Dec, ekkán dec banai diyé de. 50 añctó doula banai diyé de. 50 hát doulaiyé, aró doula baráiyaré, 50 añctó doula gorí diyé de tuáñre. Ene ze, aijja héndilla ekkán mamela mazé, tuñí enti enti loiyaré, ar decór mazé bajet banailé, ar decór mazé market banailé, ar decór mazé foicá ín zomailé goi, nizor koumor honó ekkán hál haliyotor mazé, nizor koumor honó ekkán musibotor mazé, nizor koumor honó ekkán dangerous mosolar mazé, one ebbere no baziyaré, zodi dure dure tódde óile, OIC onoré no dekér? Zetará onoré OIC ARU bili hoi banai diyé, ARU re uitará saik gorí no saán né, nozor lagai no saán né? Kiyólla? Hítarar uore ekkán hók bonnil de ki? ARU ibáre fully modot gorón. Ze zaleme dhol aner, dhol híbare rukon, dhol híbar mukabela gorón, dhol híbar mazé sokto gorí tíyon, ki laibo? Hé sínor anjam fura gorí dibolla. Sóba homsín doula, 57 doulaye tuáñr uzu sai no táke né? Tuáñre uggúa bái bana loi de no né? Tuáñre Arkanor zobinor mazé tíya gorá dibolla. Arkanor zobin tuáñr óibolla. Arkanor zobinottí tuáñr koumottí de asé genocide háiyaré dói no foribólla. Arkanor zobinottí tuáñr koumoré hótom gorí no fare fán. Tamam tagot loiyaré tuáñre tíya gorá diyé de no ni? Tuáñr uzu tará sai diyé de no ni? Tuñí hañi hoikká hoikká maródde. Ki sadar hañi maror? Eé? Naki magura hañi maror? Naki bodnam goror? Naki koumor muhálafa goror? Naki koumor sáñte biyadofi goror? Naki koumor self defense or sáñte, koumor self defense ore tuñí ducmon buzor? Tuáñre sai no táke? Tó tuñí keéngorí president boniba? Tuñí keéngorí 57 doular dase ki nam hoó, kolijar bútore goliyaré ham goríba? Tará tuáñre mitar lagai no de né? Tuñí niyác hondilla felódde, hañi hoçé maródde, hondilla goródde, no goródde, tuáñre sai no táke né? Regional country añárar Bangladec, 24 gónta OIC r member, to hálot no zanan né? Na endilla uggúa tuáñra banai diyó, beggíne banaiyí. Manúic ibá eçé gunda cándale hotá hoiyére zagóiya. Ibáye ijtimai ham honókkán no gorér. Ibá ijtimai de asé nozoriya ola manúic no. Ibá nizor zefor nozoriya manúic, nizor feçor nozoriya manúic. Ibár bútore siyasi plan kessú nái. Ibár bútore self defense kessú nái. Ibáye self defense goré de hín no zane. Tuáñre ódoti hoi no der né? Tuáñr hálot foittí no zanan né, ó bái? Tohón tolla, Mistar Rezauddin sáb, beca beci golot ói giyé goi. 100% golot ói giyé goi. Ehón mumkin ar golot no fán. Tuáñr dheñor báñgre ARU re rifon gorí ari. Dindar manúic, nekkar manúic, din buzé de manúic. Tóile héilla demaki manúic, elómdar manúic, dindar manúic ki koumor bútore hótom ói giyé niya? No za. Maru taru bák gorí hoiya, thiañ fólana zati diyé, dosana zati goille gái, tosana zati goille gái, ARU r de asé hísabor mazé. Tóile de asé kilafó hodún goille bák gorí loi, hodún goille bák gorí loi, hodún goille bák gorí loi. Héndilla hodún manúic asé. Háram halal no siné. Sailé bouti fonná ola, sailé cúndore candore, gaye fiçe dica mica, fonná ola manúic, fonná fuijje hoódde manúic, mogor híte maru koumor hosra hoiya. No buzó? Héndilla manúic zodi asé de óile, one age no boçíba. Sodagoti ola manúic. Sodagoti ola manúic haré hoó? Iman ola manúic haré hoó? Elómdar manúic haré hoó? Ehón haliyan zin murar bútore asé, zibár nam Háfezul Kuran Háfez Ataullah sáb, zibár nam Moulana Mustak Ahmod sáb. Héçe aró házar házar héndilla asé, nekkar manúic, dindar manúic. Héndilla manúic tuñí basíyaré fura koumor bútotti loi, ARU re rifon goríyaré, tuñí de asé 57 doulare muúnti loi, tuáñr koumor laráilla biliyaré tuñí tíai zogói. E larái gorón baade honó ham nái. Ítarar mitingot boiyaré, 57 doular mitingot boiyaré, kúle hálot ín zanai diba. Arkan hoóde yián zaga añárar, eto cót bosór age lóti añárar, aijja añárar hókkan Britice Bormare di felaiyé, Britice Briticore. Hé Britice mamoto Mog Britice uggúa aiccé. Ehón Mog Britice loi maramari soler. Híyar age de asé Bormar Britice loi, Bormar government loi añára loi maramari soler. Ehón Bormar government e añárare genocide goríyaré, Mog Britice genocide goríyaré, kúle hálot hín zanaiba. Tóile añárattú ínottú basibálla biliyaré, añárar zobin añárar óibolla, añárar koum loi añárar zobinot tái faribálla biliyaré. Añárattú ki zorurot asé de híyan onora zano, onora añárar zorurotoré fura gorí diba biliyaré acá gorír. Hár lainottú onora añárare de asé hédmot goríba biliyaré acá gorír. Ze honó torika loiyaré, ze honó de asé ki nam hoó, muckilator mazé onora añáralla tíaiba biliyaré aññí acá gorír. Aññí ín, añáttu ín zorurot asé, añár zorurotoré tuáñra de asé fura gorí do, de asé ki nam hoó, añáttu de asé decór bútore thim redi asé, decór bútore thim loiyaré onora taaluk goró, onora decór bútore thimoré, self defense-ore onora age baçái do, tamam zorurot loiyaré. One de asé Rezauddin sáb, hotá hín hoó na. OIC zaiyaré hotá hín hoó na, statement ekkán lekíyaré hotá hín hoó na. Salam dua di baade, foriso di baade, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Mistar Rezauddin. Aññí de asé Ruáingga koumor de asé ki nam hoó DG. Aññí onorár hañsé e hotálla bili aiccí de, aññí Arkanor Ruáingga koumor DG. Baade aññí onorár hañsé e hotálla bíli aiccí dé. Onorá añáre dase añár koumor uggúa komithí banai diyó. Ehón añár koumottí dase ki nam hoó, becá-becí onorár musáadar dase ki nam hoó, tokaza asé, dorkari asé. Tóile sóru samanor becá-becí dorkar, hána finar dorkar, solafírar dorkar. Tóile jenosaidttí dase ki nam hoó, nizor foranoré bañsaibólla bíliyaré becá-becí dorkar óiye. Toi dorkari iínor mazé dase ki nam hoó, ki ki asbab ókkol añárattí lagedde, asbab híinoré onorá muháiya goríbolla bíliyaré onorár héçe mui hoitó aiccóm de. Héen hoóiyaré hotá híin hoóiyaré rasta kúli di feló na. Arkan Rohingya Salvation Armyre aní do, kemrar mazé aní do, cácar mazé aní do, yá añárar self defense, ibá añárar dase leader, tabase añárar self defense, yá añára self defense gorí diya, yá añárar fouji yá, onorá ziín diya foré, ze ham ze sis lage, añárar foujittí sis híin diba bíliyaré aññí acá gorír. Héen hoóiyaré tuñí cácar mazé aníyaré, ó Rezauddin sáb, tuáñr manúic híin loi zaiyaré, tuñí dase hotá híin rasta kúli no zanor? Náki híinó tuáñre fundottí héndol mari mariyaré cíkai diya foribó? Híin cíkai diya foré de hotá né? Elómdar hoódde no ni? Elómdar hoóde íbattí 10cúa, 1000 gúa beelómdaror akól táa no foribó né? Zuban táa no foribó né? Demak táa no foribó né? Suk táa no foribó né? Ehón aijjar boktítor uore, thaimor uore kiyór dorkar óiye? Kiyór zorurot óiye? Ki faáthafáthir zorurot óiye? Ki koum loiyaré maramari dibar zorurot óiye? Koumoré koumoré bazá diyaré? Náki koumor muhálafat zorurot óiye? Náki koumoré ettefak gorí diyaré? Solla solluki hámdor zimma zaniyaré koumor jumhúroré age baçái dibar thaim óiye? Tóile Mistor Rezauddin sáb, one añár hotá híinoré dui tin motto gorí fúniyaré, zedúggun onor bútore golot asé, golot híinottí one toba astakfar goríyaré, fóri one añár hotágin fúniyaré, statement ekkán lamba gorí banaiyaré, uottí Bismilláhir Rohmánir Rohím foriyaré, Alhamdulilláhi Robbil Alamín, Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Eén hoói wasir mojlisor mazé salam di, mui aijja mor koume e hotár dase ki nam hoó, zorurotor mazé moré di feçáiye diya. Héen hoói statement fori fúnaiba. Mor koumoré mari féler, 85 bosór óiye, yián tí dase aijja 2012 lótiyaré aijja foijjonto dabolor dabol jenosaid gorér. Héçe duwá koum, uggúa Bormá koum, uggúa Mog koum. Mog koume Bormá koumoré muúnti diyaré jenosaid goré, Bormá koume Mog koumoré diyaré jenosaid goré. Añára har jenosaid bordac goijjúm, e jenosaidottí basibólla, e jenosaidor difá goríbolla, añárar hók añára faibólla, añárattí zedúkkun zorurot lage, tamám zorurot onoráttu fura goríbolla bóliyaré moré di feçáiye dé, mui aiccóm dé. Hotá híin hoói nozaníba, statementor mazé híin lekí nozaníba, náki añárattú híin lekí diya foribó dé? Añárattú self defense ready asé, anó Háfez Ataullah sáfore anó, íbar team anó, cácar mazé dehó, uaisiré dehó. E team íbar maiddóme onoráttu tamám zorurot fura gorí diba bóliyaré acá gorí.